Bon, Zamir, na promé lugá, danki pa oportunidat. E kambio di aña bai mas o ménos un mes un siman kaba nos tin e kebrante di salú. Pero nos a purba tòg den seno familiar di disfrutá di e kambio di aña. Pa loke ta e kambionan, manera ku ta kos a kaba tur tres kambio a prepará, ma nan kaba pa Hulanda pa asina wòrdu verwerk pa loke ta e último reunion di Konseho Insular. E puntonan pa loke ta Konseho Insular, e loke nan mester wòrdu e tres puntonan ku mester atendé, atendé nan i a kita nan firman. Sí, loke ku nos tabata tin pendiente a wòrdu atendé i esaki a wòrdu terminá tambe na tempu manera ku nos mester hasi. Un mensahe pa tur hende diputado pa aña 2017. Bon, hopi importante ta, si nos ke logra kosnan grandi pa Boneiru, ta bon pa nos kada un bon buta man na obra, traha huntu na interes general di Boneiru. For di djaki mi kier a desea un i tur un felis aña i ban pa e reto. Kosnan pa atende 2 di januari prome dianan, diputado? Kosnan urgente? Bon, nos no tin kosnan urgente, nos a kis pa e prome parti di gobernashon ku tabata e shete luna atras di lomba awor aki, pa nos a atende tur e kosnan ku tabata urgente i awor aki nos bai traha mas dirigi i mas planifiká riba proyektonan i riba un maneho mas struktural pa Boneiru. Di manera ku for di djakinan tambe lo bai saka sali proyektonan ku lo zòrg pa trabou pa un i tur den nos komunidat.